Shierei chülie mevü ku baya, n kedi dieko keshü ki. Derei no kijü hanu kevor nie we, kemenga phi zo di ngu vor. A nu lerliecie, a Niepuu, n la a nu tecü ba we. A nu lerliecie, Niepuu Jisu, n la a nu tecü ba we. Ketsa nu pese ru mu dirako, zorei u ki u kru nyi phre. Derei no we Galil raya chü nu zhü, kerükrie thuonuo u zorei. A nu lerliecie, a Niepuu, n la a nu tecü ba we. A nu lerliecie, Niepuu Jisu, n la a nu tecü ba we. Niepuu no n themiako kelatuo, kerhei die se uko ki vor. Rei n khrie di n bu zo mu tsü repfü di n ze Kalvari gei vor. A nu lerliecie, a Niepuu, n la a nu tecü ba we. A nu lerliecie, Niepuu Jisu, n la a nu tecü ba we. Calikhu 98. Calikhu 98. Tsali khu 344, 344. Themia kerieu Adam kerheiro kenei puo chülie. Themia kenieu we kerhei ruopfü khashü mia chüyakezhau chüte. Kerhei ruopfü khapie u ketsü, u Niepuu Jisu Khrista za nu, puo rüsuotuo ler bakelie peteko kelushüya. Siro online nunu kepekro keba peteko rei kelushüyawe. Tsiedo uko kerüsuo kehou hau nu, Niepuu die se vor uko petsoshüketuo, eno Kezakietuo Belho, uko associate pastor. Tsali nu uko tashüketuo, baza kese Eliruko Sanuo Kerho, mu tsali krüta eno Neikrutuo Sukhrie. Uko therie nu tsali khu soru chüpie Niepuu tshelietuo, puotei pie tsali krüta nie tsüshüyawe. Sie talie di chüpie ki Niepuu tshelietuo. Uko cie zapu die bu kesie so di sier puotei selietuo. Ketho die kephrü Enoli kikru lhounuo Sekhose bu Ketholeshü Keweu nu phrüshütuo. Eno Rukolhoulie Kire bu Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Uko kehou chie la mu uko peteko la Niepuu ki theja chashüketuo. Enoli Jiesetuo Liezietsu, deacon. Miali pfhe puo, Eli Mhaphrunuo Rutsa ki rünyülietuo, kesie so di sie puotei selie rei we. A cie phrüshüketuo liro Isaia thuthe 35, khusükhu 5 mu 6. Sie Malaki thuthe 4, khusükhu 2 mu 3 phrüshütuo. Sitse mhicieko mhi vilietuo, mu nievüko nie rüvü motatuo. Sitse phihuu chüzie tuoi rüthetuo, mu kelihuu puo keneipfü kelituo. Rahiau nu dzüko rüluo partuo, mu kijü kesie nu rütsü dzüko krutuo. Malaki thuthe 4, khusükhu 2 mu 3. Derei nie a za rhuyakezhako gei, kemiatho nie ki sü geinu kesürho ze di sietatuo, nieko mithu bu nu mithunuo pru kethatuoi di nieko pru pratatuo. Tsiu niekoe kerüzhüko kedewatuo. Kekreilamonyü a mhachüshüketuo nhie uko nie phikhro mia gei tuoitatuo. Krodiko Jihovae siya. A phrüshüketuo Luk thuthe 1, khusükhu 26 nunu 38. Luk thuthe 1, khusükhu 26 nunu 38. Ketholeshü Kesau lha 78. Puo tsügei diecayieu, Jisu kepenuo pesikeshü. Süsie khrüsoru khrü Ukepenuopfü thuo dielieu Gabriel ketsepie Galil kijü nu Nazaret ücü rünau nu shü. Puo ketsepie phusepfü puo, David yiemia Josef ükecümia puo ze kerheituo kebapfü ki shü. Rü phuse süpfü za Maria. Puo süpfü ki vor di sie, Hare, thekhrie kepfüpfü, n neiliecie, Niepuu n ze tuote, si. Derei puo die süu sipie puo melou tutuoi di, die süu puotsa kedipuo siedi si lelie mo bata. Sitse teigei dielieu sie puo ki, Michie hiecie Maria, no Ukepenuopfü khriepfü bate mu, no nuonyi pfülie di thepfunuomia puo penuolietuo, mu no puo za se Jisu tholietuo. Puo kezhamia puo chütuo, mu puo se Kerükriethou Nuou üdi kietuo. Mu Niepuu Ukepenuopfü thuo puo puou David kediba-u khapie puo chütuo. Siro puo kechachie Jakob kiu mho dietuo, mu puo kedi puo thela chütalie lho zo. Sitse Maria sie teigei dielieu ki, A sü phusemiapfü puo zoluo, kikidi mha hau chülieta? Sitse teigei dielieu sie puo ki, Kemesa Ruopfü n gei vortuo, mu Kerükriethou kekuo pie n sü pfülietuo, süla penuolieketuoyo mesa zo, puo se Ukepenuopfü Nuou ütuo. Siro hare, n seyiemia Elizabeth, mia puo se nuodzüpfüyakezhapfü, puo tsa ze nu nuonyi pfükelie, tsie ha khrüsoru te. Kekreilamonyü, Ukepenuopfü la zowe mhapuorei chüliekelho tuo mo. Süki Maria sie, Hare, a sü Niepuu kituopfü zeru, n kepu kemhie a geinu chüliecie, sishü. Süsie teigei dielieu puo kinu tuota. Uko kenu rhelie di Niepuu ki kekhro theja chalietuo mu. Kekhrietho kemesa Niepuu Jihova, thetse therhu zapuzayie pete n vie we Niepuu. Niepuu n rübei tshe mu rhuliekeshü sü no zo le Niepuu. Tsiedo ha rei n nuonuoko Niepuu, themia hacu hade puo ze ler n phi nu shükelie, teisozha hau la, bavüdo hau la n thezie mu n za tsheya le Niepuu. A Niepuu, huomia vor di n phi nunu n rüsuonyü vor nyü rei ketsa kechie chü, kechükenyü chü, tsopfhüko la rei vorlie rei di u bau zhü nu ba we. Niepuu no süko rei ze balie, no süko nu thupeluoshü, no nko khruoshücie Niepuu Jihova. A Niepuu no, cithie teicieu nu thekhrü 11 huko rügor khie ze vor, thekhrü hau thelau rei tsoshü, n la motuo ro hieko vor di haha rei tsolie lho we Niepuu. Hieko thenyi tei puo vorzhiekecü la hieko nei ba we, derei hieko bu nu pfhemenei kecükekrie nyinyiwa hiecie. Derei no n nuo ketsepie hieko rhalietuo di vorkecü, hieko bu süla n thezie mu n za tsheliecie, a Niepuu. A Niepuu, no tsiedo ha shierei ler hieko donu ba di hieko khro, hieko ngumezhie shü bakecüko la n pezie n za tshe. Niepuu, no hieko melou kese di hieko thachüko nunu, Niepuu, no hieko khruoshücie sidi hieko bu n kemesa Ruopfü pie hieko melou kechu chülie di hieko bu n rüsuo rüsuo vocie, a Niepuu. Hieko kethachümia kecü la, Niepuu, hieko n kekhruo se di tsiedo n rüsuo morosuo di vor n phi nu ba we. A Niepuu, hieko n ketshe tsaliko rei chüliete n pezie. N ketho kerhei die, Niepuu, puo ma kere, Niepuu no pie hieko ki kepuko hieko tsüko rünyülie di, hieko n thezieya we, n za tsheya we, n pezie thorlie, Niepuu n la zo we. A Niepuu, cierei hieko mhatho, n ketshe tsali morei mhatho kekreikecü chü sa votie. No süko nu rei n nuonuoko khruoshü, no n kemesa Ruopfü pie nko kechu chüshü di, nko bu zapuko geinu n nuonuoko bu theja ngu relie mu no zapuzayie chüliecie, a Niepuu Jihova. Siro n nuou n kituo kezhaketuo kepethau, Niepuu, puo kese se vor di n phi nu ba we. Puo n die se di tsiedo n nuonuoko va chüshütuo di dodzü pfü vor keba kemhie di, no puo khruoshü sidi, puo geinu n ketho kerhei dieko bu kru par di n nuoko va chüshücie, a Niepuu. Puo kelhou khapie n dzie nu n peleshüte, Niepuu. No kehou, hieko kehou therie nunu vo thala ketso se di n medo kemhie chüliecie, Niepuu. N bu hieko rüguolie ja sünu di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za nu a Puo n ki kekhro theja cha mu a mezhie meloshüya we. Amen. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save her sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you've delivered Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nations? Did you know that your baby boy is heaven's perfect lamb? The sleeping child you're holding is the great I am. Mary, did you know? Mary, did you know? Thank you. U mese nu sier zapu chükeshü peteko peziewe. Uko tsie keze ketho die ketherü phrükecü teiu balietuo. Tsiedo ketho die ketherü phrüketuo, Isaia leshüu nu thuthe 11 khuso 10 nunu 16 phrütuo. Isaia 11 khuso 10 nunu 16. Puo tsü gei thupie kebau, lhiekelieko zayie chü di la vorkelie. Sünhie Jese miau themiako mhodzü nu zasi puo tuoi thalietuo. Seyiekoe puo dze ketsotuo, mu puo chü puo bako zayie chü zotuo. Puoe seyieko la zasi puo pie sieshütuo, mu Israelmia mia u thicüko pfhü kengu lashütuo. Tsiu Judamia tsüreketako kijü kedieko nunu pfhü kengushütuo. Derei unie thutsü niekratsa Filistin bukako vatuo, di unie keze niethutsa themiako pekatuo. Unie dzie pie Edom mu Moab petsutuo, siro Amonmiako unie die zetuo. Pete, siro puo themia lhie pie kebako la Asiria nunu cha puo bu balietuo. Israelkoe Ijipt kijü nunu kepar ki uko la bakecü tuoi. Kepenuopfü die siedze pukeshü u ngo zokecü tsüko la Kepenuopfü pezie we. Uko tsie mhapie Niepuu ketsü mu kecha tei balietuo. Tsiedo zapu, tsiedo chalie chüshüketha thepfuko krotho. Uko mha kengulieta liro, Enoli Razutuo Pienyü deacon bu sier mha kengukelieko la kecha chüshütuo. Cha chülie. Kekhrie chükepfü kemesatho a Niepuu a Jihova, n pezie mu n za tshe we. Niepuu no voketa zadu donu zo shierei, hieko mia puopuo kecü khrie, hieko ngumezhie, hieko rüguo khrie ze tuo di, tsiedo n ba bodo kevi, kemesatho teisozha hau rei khalapie hieko tsüshü di, Niepuu, n nuonuo kerheiro hathe die puo bu la ler di, Niepuu hieko bu n thezie shütuo, no hieko kekhrieko rükra kesa lashütuo di hieko ze lekelie peteko la n pezie mu n za tshe we a Niepuu. Siro Niepuu, no teisonhie hieko la se morokesuo, n kinu kevor n theja kekreikecü, kezie kemeneiko rei khapie hieko tsüshüya, kecü kekrie kekreikecüko rei khapie hieko tsüshüya, siro süki rüka hako rei hieko la se morokesuo pete khapie hieko tsüshüyakezhako la n pezie mu n za tshe we. Niepuu no khapie hieko tsükeshü, hieko tsiedo rei süki rüka ketuo puorei se la ler, n mhavie bu nu süshü we, no se di n za pulietho nu n medo kemhie chüliecie, se di kijü puo nu n lie chüshü morosuo ba shi, no japie süko mho gei süshü di se di hieko bu n za pu chülie kevi, no japie hako peteko mho gei süshücie di Niepuu hie süla chaya. No n lietho chükeshü n nuonuo hako ha mho gei rei jashü, uko bu uko nei sie di n za pu chükeshüko peteko la n pezie mu n za tshe we. Niepuu hieko hako pete khapie n dzie nu seshü di n bu se n medo kemhie chüliecie di, mha hako peteko Jisu Khrista kelakelieu za nu n ki kekhrie kemesa Puo n ki a mezhie meloshüya we. Amen. Peteko pezie, tsie mha pie kepesikecü tei balietuo. Thie Bible Sunday, Bible Sunday za nu, eno Keyielie Rutsa, deacon bu sier kepesikecü tei selietuo, süsiu, Enoli Keneihekhonuo Belho, uko kehou kethupfü, mu puo puotei sewa liro, uko associate pastor a phre bu rei sier puotei puo selie shituo, uko mia se bu kesiso di sier puotei selietuo. Anyway, Niepuu Jisu Khrista za nu kelukeshü se vor di u kehou pete kelushüya we. U pastor pezie, a bu puotei haikecü puo ngu lakelie la, puo puotei hau khapie la puo pezie we. Chairman pukeshü kemhie di thie kijü peteu nu Bible Sunday idi peba zhü. Seyie kekreikecü pete nu hauha thie peba zhü we. A tsali nunu mhakro puo se kepesishütuo. Derei sümhodzü Kohima Branch Bible Society of India kitsatie nu kelukeshü se vor di u tsüphrümia pete petsoshüya. Hau kikemhie di translation, Bible translation hau kimhie di sedete ga, iliro, kerietho ki zo tsü we, Hebrew mu Greek itsü rübei zo. Die kekrei tuo mo zo. Derei kekramia puo, Britishmia puo, puo za William Tyndale ikecü puo, puo Greek die rei silie, master chülie. Puo Hebrew die rei silie. Sidi senior u silie di ketho dieu sünunu translate chüpie kekra dieu nu shülie. Puo hau chü zhükeshü ki puo kepetso shierta. Sidi puo se puo kepele nu kekrüta di puo telie. Sidi uko puo pekawate, puo execute chüwate, mu puo execute chükecü chau liro uko puo chakhriwate, mu sidi puo the rüsawate. Derei puo chükeshüu puo tsiu lhouliete. Sidi ketho dieu ha translate chüpie kijü pete nu die kekreikecüko nu vota zhie, tsira hauha ta zhü zo. hau pemvü di Bible Society-e cierei ta zhüya. Au Kohima Branch liro Dimapur Auxiliary khro baya. North East ki Auxiliary se Aizawl, süsie Shillong mu Dimapur. Icü ba India peteu liro 17 isikecü nu ta zhü. Mu thie Bible Sunday chükezha hauha mhacali kenie kehou ki u mezhie meloya. Mu kerieu liro Bible Society la kecha chücie, ketho die thuyie hau la kecha chücie ikecü. Süsie teicie puo nu Sunday kerieu, December Sunday kerieu hauha khapie mha kengukelie collection hauha se di hieko khruohicie ikecü kehouki chashüya. U kehoue uko mha kengukecü sü krei voteya zo. Süla Bible Society-e envelope kro puo keyie shü mu tsiedo kevorko keyie phreshü thate. Nie kehoupuorei se vo di kecha se ba di Niepuu nie rüchükecü pemvü di mha hau khapie kekhruohishü ro nie pezie tuo zhü pie nie pesishü. Voketa teicieko nu rei, u kehou nieko mia kekra nie nei shi di mha kevi kezha chüshü vor shü mu uko thavi se vor we, u nei we. Voketa teicie nu rübei kehouki chü pedze kezhüu la uko tha chüketa rübei zo, zhüsie nie 37 ki puo ze kengulie mote. Derei vo kerieko zocü kengu bu shü kecü nie 80 kerei zie khoketa süko chü vor we mu kehou pezie thor ba we. Niepuu bu nie khruoshü di hanu rei kekhrie lacie ikecü pie nie ki u mezhie melo laya. Tsie Dimapur branch ko puo mhatho cali kro puo pie nieko pesishütuo. Ketholeshü thuyie chükecü nu Dimapur branch-e Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur State mu Assam, Karbi District se mu die hakoha bo ba, hau nu seyie kecü zo, derei die kekreikecü ba thor, die kekreikecü kreiu di 11 ki pu baya, mu tsie metsü parketa liro 47 full Bible, Ketholeshü Keweu mu Kesau, mesa parte, 15 New Testament, Ketholeshü Kesau 15 metsü parte, mu 13 cierei chü pedze shü translation in progress. Hanu zhü mu Ketholeshü Kesau soru, tsie hako rei chü pedze zhü. Kedidie nu a kro puo, kecali di kro puo pesishüwate, mu tsünu kro puo pie pesishütuo. Voketa teicie 2023 nunu 25 tsie thie teicie hau do ki, die kekreikecü 80 mesa parliete, sidi pfü vor di u rüna nu tsokelie ki, themiako u kenei mhie dze tuo zo di Kepenuopfü thezie mu translate chükeshüko rei thezie di, Niepuu kethezie kehou, u nei se di kehou kezhü mia rhei kro puo rükhashü. Mu si ba ho, mu Niepuu we ja shü ba zo, themiako khruohishü ba zo we. Mu nieko ki mengukecüu sü, Niepuu bu u die kekreikecü puyakezhako nu, u mhakesimia khapie uko tsücie, trained themia, learned themia, mhasilieketamia, mu u khapie Niepuu tsülieketamia khapie uko tsücie. Motuo ro, uko u dieu thuyie chüpie u rakhe nu shüketuo, we vo chülie kenjü, mu uthuo u die nunu chü morosuo mu hauha themia ngu re se ba. La Niepuu bu liethomia ketsepie puo lie nu süsashücie, icüu la chashücie kecü nieko ki chaya. A ketho die puo phrüshü di pethala shütatuo. Tei mu kijü jütatuo, derei a dieko we jütalie lho zo. Ketholeshü sidi pushü we, nieko kephenyükeshü la nieko pezie we, a puotei kese cü zotuo. U rhakelieu Khrista za nu kenei se di nieko kelhou lashüya. Kemesa kiya chütuo keba, die ze lhou, Eno Neivotuo Kehuo nuou mu Achule, Rüde zha 9, khise ba 11 ki, Kithaga Union Baptist Church nunu unie kiya chütuo zhie. Zapu hau la cha ba siro, vo japie Yasanie tsü mu thehe nu rei kepekro nu di kikru kitsatie nu u kehou tsüphrü pete kieshüya. Süsie, kemesa kiya chütuo keba, Menuoneizo, Enoli Rükuohenuo mu Dr. Lhouvotsolie Mepfo unie nuou, mu Pezangunuo, Enoli Khriesanuo mu Dr. Keneinguzo Tsüvichü unie nuopfü, Rüde zha 10 thehesie ba 2 ki yasau ki nunu unie kiya chütuo zhie, nie kecha ki zapu hau la cha bacie. Nhicuko krotho Rüde zha 13 khise ba 11 ki, nko kehouki nunu pre-Christmas chütuo zhie. Nhicuko pete bu sürho ba di vor kepekro phreshünu di, nhicuko kesepfü Enoli Sürhovinuo, Associate Pastor kitsa nu nhicuko pete kieshüya. Siro Rüde zha 14 nhie pie, cie thie la uko kehou thelau chütaketuo rei se pesishüwe. Khedi die se parliete kehoupuorei pielie di se vo phrü di theja ngukelie chü thienyü. ABCC Pastor Deacon Krotho, Huzha Vakhidia dieu, Tuophema Baptist kehou nunu ndu mu thie kehou zhie. U kehou Pastor Deacon kropuorei cü kepekro ba, kecha nu uko va rükra sa bacie. U kehoue teicie se, teicie 2023 nunu teicie 2025 ketso la, hudo kekreikrei cü 23 pethoshü di Niepuu zapu chü vorlie zhie. Vorketuou zha kecha kehou zü hudo hako pete ze kethezie kehou tei puo pebatuoya. Süla hudoko nu tsüphrü chükeba pete bu puotei kemeyie hau le ba di vor phreshünu kieshüzhie. Teisozha Rüde zha 13 zha, puotei liro thevatie ba 5 thechü kehouki nu. Vorketuou Niepuu zadu Enoli Sürhovinuo Mepfo Associate Pastor Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor Niepuu rüsuocie, nieko pezie. Khrista za nu kenei se di puo rüsuokeba pete kelhou shüyawe. Cithie u kehou nu thenuko krothoe, Niepuu kekhro nu teicie 80liete, mu Kepenuopfü kedietho mu puo ketsi kevi la nu keze di vorkezhü zatsi nhie Rüde zha 11 keba puo ki teicie 80 kethezie kehou mu pethu Christmas sa kehoutuo zhie. Hanhie u kehou nu Pastor Reverend Dr. Rükuovilie Sachü bu Niepuu die se vor di kezashütuo. Uko thenuko kehou meyakezha uko ba se ki kehouya, derei hanhie la keba puo ki kehoutaketuo se di kepesishüya. Siro cithie la uko thenuko kehou thelau rei te, süla thenumia krotho pete, tsüphrü pete la theja tei puo we, mu süla pete bu vor di krodi chü di, Kepenuopfü uko gei dietho vorkeshü, Kepenuopfü uko gei tsivi keshü pete la keze puo thezie khe kecü se di thenumia tsüphrü pete kieshüya ho, vi sürho ba kecha chü ba di vor di keze kepekrocie. Rüde zha 11 keba puo, teicie 80 kethezie kehou mu pethu Christmas. Nieko pezie. Mhatsa kemeyie, se khor kepesikeshü peteko pezie, tsiedo kepesikecü kra zate, derei thepfuko kitsa nu rei pie kepesishü kenyü, Rüde 9 nu nhie, keba pengou ki uko Christmas carol kehou puo balie di, cithie la thepfuko kehou puo thelau chütatuo zhie. Süla thepfuko pete kieshüya vor di keze kepekro zie. Vor di keze kepekro Niepuu zapu chü mu, uko kehou sie thehe rei batuo süla peteko kieshüya we. Tsie uko Niepuu die kerünyü nu kerliete, tsiedo Niepuu die se vor di uko ze kezashüketuo, Eno Kezhaketuo Belho, Uko associate pastor cie puo bu share puotei se la. Ketho die phrü di nu, puotsau si tuokelie, si rhewa mokecü, morei si zowa mokecü, mha kemeyie puo. Tsiedo kinu hieko mia kro puo, rüve puo chülie mu sügei pukeshü. Ketho die phrü di nu, sikelieu se di pu kemetsü lakecü, mha kemeyie puo ho idi mission mu pastorko kehou nu sü kepushü. Sü pemvü di thakie puo kenie pie uko sede chüshünyü ba. Filippiko 4:13 nu, Khrista geinu mha kehoupuorei chülie vi kecü, uko sikecü puo phrü di nu, uko chü kethepfuyakezha tei nyi. Mu hoki puo, Niepuu die hau se di kechatha lakecü nu, morei ketarho lakecü nu, Khrista geinu we mha kehoupuorei chükhrilie vi, rüzhü nu rei chükhrilie vi, leshü süphrü nu rei chükhriliekevi, u kelhou nu lhoukecü mhatho kehoupuorei chükhrilie vi idi Niepuu die hauha phrü di nu, uthuo u chü pekuo laketuo, morei se di kekreimia puo helaketuo, sikecü se di keputayakezha tei nyi. Sikecü la hau se di pushükenu liro, Filippiko 4:13 hauha, Khrista geinu mha pete chüliekevi, u chü pekuo shüyakezha geinu mha pete chüliekevi hau we, puotsau we si zo mo ho kecü silie morosuo. Die hauha liro, Filippiko 4:13 hauha liro, khrielieketuo, sü geinunu pu ba zo mo. Derei sügie sühiekelie, nyilie vi, jütalie vi, sorho balie vi, thachü mezhie balie vi, derei Khrista kepele geinu sügie sühie bakelie endurance, hauha pu bakecü die puo. Sikecü la ketho dieu sikelie, pu tsütuo sikelie, mha kemeyie puo. Mathi 18:20 nu, mia kenie mia se kese zorei a sümia ze batuo idi puyakezha die puo uko sürei rünyü mu se di u chatha tuoya. Die hauha mehoshü liro, hoki puo die hauha se di nu, Niepuu die hauha se di nu, themia keca kro nu, morei kecha kro idi nu se ler di süki ha bo kemereyakezha tei rei nyi. Derei Niepuu die hauha meho menuo phrü pedelie shü liro, hau we vor di prayer meeting puo, kecha kro puo, mia puo kenie kese kengukecü sü geinunu zo mo. Derei vor di hau we kehou kikecü puo chü zhü ga, church discipline, kitsatie nu pu pekra bakecü sürei ngulietuo. Süsie kekrei puo sa kepushünyükecü liro, Romiako 8:28 nu, kepelemia la mha pete puotou di chülieyakezha, Kepenuopfü pelelieta liro mha pete khrukhre votatuokecü Niepuu die sikecü puo se rei kechathayakezha sürei ngulie. Derei hau gei Paul we pukeshü liro, kijü nu Khristamia puo chükecü la sorho kuolietatuo, Khristamia puo chükecü la mhanyilietatuo, Khristamia puo chükelie la chü mhietatuo, sikecü nunu zo mo, kijü nu kinyi tsatie nu pu zo mo, derei Khrista penuokelie, Khrista ze keperokelie, sügei ruopfü chatha pu bakecü hauha ngulie. Hoki puo die hakoha se vor di nu kijü nu kelhou ze kemedzüwa di, sidi themia chatha kekrüwayakezha tei rei nyi. Yopuo sa kepu sashünyükecü liro, Pesikeshü 3:20, hare a kikha ki tha di kikha ketuo thaya iya di uko se di kechatha mu, huoniehuo chü kethepfu bayakezha die puo. Niepuu die hauha mehoshü liro, puotei huo nu se kekrüwaliekevi cha puo liro, hau we pelekemomia kie bale, kephoumamia kie bale, pelekemou kikha ketuo thaya le, Puo melou kikhau ketuo thaya le, no kikha khrüshü di Niepuu lieliecie, idi nu se di zhapu chüwayakezha tei nyi. Derei Niepuu die hauha pesikeshü se mepfü hauha, puo context, puo tsau phrü pede leshü liro, hau we Laodikia nu kehou puo thupie Laodikia kehou puo, kehou tsükeshü kepele kro tsükecü ngulie. Mu kepele kro hau liro le rei mo, meku rei mo. Mu leshü hau thupie Laodikia nu kepele kro tsü di uko bu nu, uko kejo phralie nu kecü, repentance hauha balie nu kecü, mu restoration, kemia lakelie, chü kesa lakelie, hauha huolie nu kecü pie uko tarhokecü, uko chathakecü die puo. Sikecü la pelekemo kro mota di, peleyakezha kro bu u chü kesa lalie morokesuo die puo kecü, hari a kikha ki tha di kikha ketuo thaya kecü die hau we vor sü ze kekhe. Sükemhie, nhü tsali chükecüpfü, Mary, did you know? Maria, no si ba mo mo ga ikecü tsali hau rei mia huo kecüyakezha rei nyi. Mark Lowry zokeshü tsali puo te, Gaither Vocal Band nu bayakezha mia puo. Mu mia huo pukecü, Mariapfü we si ba la zolie mhakro puo. Mu sidi, no si ba mo mo ga idi zokeshü hau tsali dieko thukeshü, hau we zo kekrüwate mo kishi ikecü puorei puya. Derei Mark Lowry pukecü, hau we Mariapfü mhasi mote kecü nunu a pu ba mo. Derei rhetorical question. Hau we kela la morosuo bikecü die puorei zo mo. Si bata zo derei tsali puo geinu zokeshü, u gei zo puo rhei geinu chükeshü la haidi zoshü mo, Mariapfü mhale tso mote kecü nu le puo nunu rei chü mo le, idi nu se di themiako die kela lakeshü tei rei nyi. Tsaliu uko rünyüshüte, Mariapfü kidepuo si ga ikecü kepushüte mu thie tsiedo kepuketuo tsayieu, Maria mha sikelie. Mu puo sikelie sü se di kimhie te ga kecü, kezütho nu, Luk thuthe 1, khuso 26 nunu 38 ketso thupie keba ha pemvü di Maria kelhou dze kepushünyü ba. U Baptistmia Maria dze kepu mezoya mo. Voketa tei puo nu Maria dze kepukecü rükra ba, mu thie rei Maria dze kezhü nu, vor di Luk thuthe 1 khuso 26 nunu 38 ketso haki ha pemvü di kezhü nu mha huo kepu sashütuo. Ketholeshü dze thuyakezhamia pukecü, Ketholeshü a nu Jisu Kepenuo dze thukeshü hanu, puorhi krei sekecü, ciemelie siya mokecü die puo thushüta zokecü sidi vachashü. Kekreilamonyü Jisu Kepenuo tei hateiki zo shierei Greekmia mhasi rükrie phituo. Mu Greekmia uko kepenuopfü kekreikecü kra phi. Mu sürübei zo kemo uko rüsuoyakezha kepenuopfü hakoha cur di themia ze lhou di nu, u nuo nyiyakezha dze rei nyi zo. Demigod idi puyakezha kro puorei nyi zo. Sirei Ketholeshü a nu, Jisu Kepenuo dze thukeshü hanu, Kepenuopfü cur di themia ze lhou lakecü, themia ze puo chü di lhou la di nu, keze u nuo nyiyakezha rhei nunu kepekrokecü sikecü rhei puorei tuo mo zo. Sikecü la Jisu Kepenuo hauha, phusemiapfü puo geinu penuo vorkecü hau we, pagan sources, puotsa pelekemo, peleyakemo, leshüda, morei kepele zho, morei kepu tuoyakezha die puo nunu rei se par mo zo, idi sü mezhü. Sikecü la thie uko Jisu Kepenuo dze pukeba hau, Jisu Khrista phusemiapfü puo geinu penuo vorkecü hau we, ciemelie si tuoyakezha die puo mota zo, krei khrokecü die puota zo, mu hau we Niepuu peso geinu kevor Kepenuopfü mharhü puo zo ho idi Ketholeshü tsa vachayakezhako Jisu Kepenuo dze pukecü nu haidi mvü kemetishü. Maria kidepuo si ga? Maria kidepuo si mote ga kecü tsaliu nu mhakro puo se kelishü. Derei sü tsali geinu mhatsa la pepieketuo nu ba mo, derei Niepuu die nunu Maria kidepuo si ga kecü hau hauha kepu sashünyü. Maria lhoukecü teiki puo kelhou dze mehoshü morei puo kimhie kecü tei puo nu lhou shikecü mehoshü liro, puoe Judamiapfü puo te, puo kelhouzha medzü ba zo, puo kevakhakelie tei tsotakecü la kevakhalietakecü süsü uko lelie vi. Josef ükecümia puo unie kevakhaliete te, mu kevakhakelie hau we uko tsiedo tei nu kevakhayakezha teiki ze khrisekecü. Hateiki Judamiako kevakhayakezhau we süsekuo, kiya chülieketakecü kemhie zo, vo di keze lhou mokecü sieku. Sikecü la kekho keva laketuo, keze lhou na motaketuo hanu we divorce, kekho kevakecü pede di mhako chüla morosuoyakezha, sidi chüla morosuoyakezha Niepuu die phrü petse vor süsü ngulietuo. Maria puo Nazaret nu lhouyakezhamiapfü puo kecü uko süsü silie. Mu puoe meyiemeluo zo mokecü rhei puorei lelie vi, kekreilamonyü Jisu kepenuo teisozha hanunu zo kemo sie hamhodzü puo dze seko thu se mokecü uko Niepuu die nu nguliekecü la. Kepele kelhou kimhie kecü thapuo nu ba ga idi meho lashütuo liro, teicie 400 mese, Israelmiako, Judamiako, teicie 400 mese, siedzekesi die puorei si motakecü tei puo nu te. Teicie 400 mese, Kepenuopfü die, hailiecie, hailie morosuo, hanu volie, hanu vo hie idi uko chatha morei uko tarho lakecü, sikecü pfhe puorei si mo vortakecü tei puo, sidi vor di teigei dielieu Gabriel vor di Maria ze kerüchü lakecü. Sikecü la ruopfü kelhou thau nu zo shierei ukoe teicie 400 mese Niepuu pfhe si mo tuotakecü, morei puo dieliemia bu dielie se vorkecü si mo tuotakezha tei puo nu te. Siro religious life, kepele kelhou thau hau nu, thiethie kelhou thau nu, nanyü medzi di kelhou thau nu, kimhie kecü thapuo nu tha ga idi meho lashütuo liro, Maria pfüe, Maria rei puoe ketho dieu si zo mecie ikecü puo lelie vi. Kekreilamonyü hateiki Judamiako u nuonuo pethaya. Thepfunuomiako petha pekraya. Derei thepfunuomia rübei zo kemo, thenumia rei pethaya zokecü dze silie. Mu thenumiako pethakecü, mu thepfuko rei pethakecü nu zo shierei Torah, ketho die nu thupie keba, Ketholeshü kerie dieko, thezho die, thezhoko, süsie Isaia dze hauha, Isaia siedzekesi die dze hakoha puyakezha. Süsie Messiah puo vortuokecü, südze rei kepuyakezha. Mu David dze dietsi diekhokelie, hakoha pie puotou chü kemeyie chü di nu, u nuonuo chatha pethayakezha Judamia zho nu hau ngulie. Sikecü la Maria zorei, Messiah puo vortuo ba shiekecü puo la mha kesa lho zo mecie. David dze dietsi diekhokelie, hakoha puo la mha kesa lho zo mecie. Süsie puo Isaia siedzekesi pukeshü dieko puorei sü si mecie zokecü, Judamia zhorüli kelhou zho nunu uko sikecü puo lelie viwe. Luk thuthe 1 khuso 26 nunu ha mehoshü liro, süsie khrü 6 khrü Ukepenuopfü thuo dielieu Gabriel ketsepie Galil kijü nu Nazaret ükecü rünau nu shü. Puo ketsepie phusepfü puo David yiemia Josef ükecümia puo ze kerheituo kebapfü ki shü, rü phuse süpfü za Maria. Puo süpfü ki vor di sie, Harie thekhrie kepfüpfü neiliecie, Niepuu n ze tuote, si. Thekhrü 6, hauha liro Elizabeth khrü 6 nunei pfü batakecü ze kekheshüte. Hateiki Maria we Elizabeth nunei pfü batakecü dzeu si mo mecie. Kenuo tsatie nu teigei dielieu puo ki pu lashü. Derei thekhrü 6 pu bakecü hauha liro Elizabeth nunei pfü batakecü khrü 6 pu ba. Mu Kepenuopfü puo sie puo puo di chü kekheshüyakezha. Kepenuopfü puo mharhü pede di nu puo sie puo puo di chü kekheshüyakezha. Niepuu die hau nunu rei u rüchükecü die puo. Puo se phuse mepfü puo idi pushü. Mu hau we vor di Isaia thuthe 7 khuso 14 nu thupie kebau ze kekhetakecü, uko Niepuu die hanu phrüsashü ro süsü lelie vikecü die puo te. Puoe Josef ze kevakhapie tuo, unie keze lhou moluo, derei Josef ükecümia puo unie kevakhapie tuo. Sikecü la teigei dielieu we dielie hauha se vor di Maria ki pukeshü, puoe nunei pfülietatuokecü rhei puo puo ki pushütakecü, nuo puo penuoshütuokecü pie puo ki pushütakecü, puoe phusemiapfü puo chü baliekecü nu haitatuo ho kecü pie puo ki pukeshü, puoe mhakro puo silieta zo. De mhakro puo le phralie mote. Kiüdi ga liro, kimhie di phusemiapfü puo chü ba di nu, u nuo puo penuolietuo ga ikecü, themia zhorüli nunu leshütuo liro, puo sü le phralie mokecü puo chüta zo. Sikecü la puoe hau pie teigei dielieu ketso lakecü, kimhie di silie vituo ga kecü pie teigei dielieu ketso lakecü, uko kenuo tsatie phrükero süsü ngulie. Puo nunei pfülietatuokecü, nuo puo penuotatuokecü, kerei kemo nu, thepfumia puo ze keze lhou mokecü nu, puoe nuo puo penuotatuokecü die hakoha pukeshü ki, puoe common sense bayakezha, uko puya bayakezha, mhale phratuo we zü sie mhakro puo silieta zotuo. Kehou chü rei kemengatalie vi zo ikecü puo lelieta mecie. Kekreilamonyü kerei mo di nu u nuo nyikecü sü mha thenga die puo te. Mha kemenga thenga chütaliekevi, puo chüliekevi, sikecü puo. Mia u pejotaliekevi, sikecü tha puo nu leraliekevi. Mu pu lakeshü zo, thuthe 22 nu thupie keba, pie chükecü mia kecie pie vakhriwaliekevi, thezho sü, Jisu teiki, Jisu kepenuo teiki Maria, teigei dielieu vor di Maria ze kerüchü teiki, hateiki rei thezho sü ba zo. Tsie melie sü chü zoya mote, derei thezho sü valid ba zo. Sikecü la puoe thezho süko rei si, sikecü la kecie pie puo vakhriwaliekevi, sürei sikecü puorei se jütalie vi zo kecü Maria süe sita mecie zo. Teigei dielieu puo ki pukecü, hari thekhrie kepfüpfü idi nu pushü, kiüdi uko Ketholeshü puo phi tsatie footnote nu phrüshü liro, puo Ketholeshü kewe nu, huo nu hamhie di thupie bayakezha, no thenumia donu theja kepfüthopfü idi nu puo kiekeshü sikecü zatho puo pie puo ze kerüchükecü ngulie. Hoki puo English version kro puo nu die hauha, Hail Mary ikecü se di thupie bakeshü, Hail Mary, full of grace idi nu thuyakezha kro puorei nyi. Ketholeshü tsa va chayakezhako die hau nu menuolie morosuokecü tarhokeshü puo se di kezashünyü. Hail Mary, full of grace. Theja kepfüthopfü, Maria, no theja kepfüthopfü idi die hauha sekecü ki, hoki puo die hauha se di nu, Maria se theja pfü di nu puo geinu ngukemezhie morei theja keyie pie themia tsülakecü, grace ngukemezhie hau pie themia tsülakecü, mu puo za kiekelie geinu morei Maria za pfhükelie geinu ngukemezhie ngulieketuo, sikecü kepele pesiwaliekevi nyi ho idi Ketholeshü tsa va chayakezhako pu. Sikecü la die hau we sikecü die mo zo. Hail Mary, full of grace, morei Maria no theja kepfüthopfü kecü hau liro, puo geinu ngukemezhie pie themia tsüliekevi kekuo puorei ba mo zo. Süwe metsü morosuo zo idi Ketholeshü tsa va chayakezhako süsü pushü. Gabriel we pukeshü liro, no Niepuu khrie pfüliete ikecü zo. Maria geinu ngukemezhieu keyie la voketuo, morei Maria pfhükelie la ngukemezhieu ngulieketuo, sati khie mo zo ho kecü sü uko metsülie morosuo. Kekreilamonyü hoki puo, hakecü kepele se di u chatha kekrüwaliekevi, u kepeleu rülhitaliekevi tei nyikecü la uko hanu menuolie morosuo. Mariapfü ki puo teigei dielieu we puo se thejapfü idi pushü, mu Mariapfüe michietakecü, lelie motakecü rhei puorei chü, mu sikecü tei hanu teigei dielieu we puo ki puo bu michie hiecie idi puo ki pu lashü. Haha se vor di Zakaria ze di kemedzü lakecü tei rei nyi. Zakaria rei michieta zo. Derei Zakaria kelhou gei liro puoe pele mokecü, pele motakecü rhei puorei par. Mariapfü le phralie mota zo mu süwe ketso lakecü. Sikecü la zhapumia pukecü honest doubt. Hauha mu disbelief, hanie ha kekrei paryalie. Mhapuo silie mota di pelelie motakecü, morei silie mota di sü si sanyükecü, kimhie tuo di silie vituo ga idi ketso lakecü, hauha kekrei ho idi pu lakecü, Ketholeshü tsa vachayakezhako sikecü puorei pu. Mu mhapuo silie mota di pele mokecü kelhou nu vota liro süe siezha ngulieya. Mu süe se vor di Zakaria kelhou nu rei ze kemedzüshü, Elizabeth nupfu ze kemedzüshü. Derei Mariapfü honest doubt. Mhapuo le phralie mota zo, mu puo pele mote sikecü mo. Derei peleta zo di kimhie di silietuo ga idi ketso di nu puoe honest doubt hauha ba di nu, mha pele mokecü mo di si sa nyü di ketsokelie haue themia kelhou nu mha kevi puo kecü sidi Niepuu die phrüpetse vokecü nu sikecü pie chatha chükeshü rei ngulie. Kepenuopfü puo kedalietakecü, puo kielietakecü, teigei dielieu we süse di Maria ki pushü. Mu hau we se vor di nu Mosa kiekelie, Tuokepra leshü nu mehokeshü, Gideon kiekelie, Capiko leshü nu thukeshü, Jeremia kiekelie, sünu süko ze kemedzüshü. Kiekelie mhatho puotakecü, Mariapfü pesikeshü, Mariapfü thejapfütakecü, hau we se vor di Niepuu liethomiako voketa tei nu, Ketholeshü Keviu tei nu, Kepenuopfü zhapu chükevormiako ze kemedzüshü di nu, Mariapfü rei puo kiepie dieliekevi lietho nu shülietakecü, divine service nu shülietakecü, sikecü Mariapfü se vo di haizü nu ze kemedzüshü. Mu Maria ki pukecü, puo za thopie Jisu chüliecie idi pu. Sikecü la Jisu Ibrimia die nu Yeshua ikecü liro, the Lord saves. Niepuu kelashüte idi puotsau we sü. Sikecü la teigei dielieu we die hamhiekecü pie Maria ki pukeshü hateiki Maria we silieta zo. Maria we silieta zo. Puo nuo puo penuoshütuo mu nuo sü we u ngokecü nunu Kepenuopfü puo mhatho chüshütatuo kecü süsü silieta zo. Puo penuoshüketuo nuoyo themia kelashütatuo kecü süsü silieta zo. Puo penuoshüketuoyo u ngokecü nunu vortuo kecü puo süsü silieta zo. Pede kimhie vor di shikecü sitsi si tsolie mo. Sirei puoe teigei dielieu puo ki pukeshü hako geinu puoe silieta zo. Mu teigei dielieu puo ki pukeshü hau we riddles puo, le phralie rekecü, sikecü die puo nunu rei puo ki pu mo zo. Metsümecie di nu puo ki pushü, sikecü la puoe puo ki pukeshü die hakoha si pevi selieta mu si toulieta zokecü uko Niepuu die hau phrükeshü geinu süsü lelie vi. Sie phrüsaker liro, puo se kerükrietho-u nuo penuoshüketuoyo u nuoyo se kerükrietho nuou chütuo idi pu sashü. Khuso 32, 33 ki phrükelie süsü ngulietuo. Most High ikecü hau liro Kepenuopfü zatho puo. Ibrimia die nu El Elyon idi seya. Kepenuopfü zatho puo El, morei El Shaddai, Elohim idi Kepenuopfü zatho kekrei bakecü nu Most High, kerükrietho ikecü liro El Elyon idi seya mu. Puo se Kepenuopfü kerükrietho nuou idi kietuo kecü pie puo ki pu sashü. Süsie David kediba gei batuo mu süse di dituo kecü sürei Niepuu die nu pu sashü. David kedi dze pukeshü hanu, Ketholeshü Kewe nu David dze thupie ba, David dze dietsi diekhokelie dze hako thupie ba, Samuel kenieu nu phrüshü liro ngulietuo, Isaia leshü nu phrüshü liro ngulietuo, Mika leshü nu phrüshü liro ngulietuo. Mu hakoe David dze dietsi diekhokelie dze kepero di thupie ba. Mu nhü pukeshü kemhie Maria zo sirei Ketholeshü Keweu dzeko siyakezhapfü puo mecieta zo. Kekreilamonyü Judamia u nuonuoko pethaya. Ketholeshü Keweu se di u nuonuoko pethaya. Sikecü la Maria rei David dze dietsi diekhopie keba David dze hakoha si mecie zo. Mu puoe David nuo se nuoye, David seyiemia geinu kedi pesieshüketuo, Messiah vorketuo, puoe hako puo la mha kesa lhota mecie zo. Judamia petha tuoyakezha mu kepu tuoyakezha, Ketholeshü nu thupie bakemo kro puorei kepushünyü. Judamia kepele puo liro, kedi puo vortuo, Messiah kedi puo vortuo, mu puo teicie 40 kedi chütuo. Mia huo pu lakecü nu puo teicie 70 kedi chütuo. Mia huo pu lakecü nu teicie 400 kedi chütuo. Mia huo pu lakecü nu teicie 1000 dituo idi nu, puotei puo sie puo thela chü latatuo, sidi kechachie kedi vortuo idi nu Kepenuopfü kedi vortuo. Kijü nu kedi, kijü nu di ketuo tei puorei batuo, teicie 40, teicie 70, teicie 400, teicie 1000 idi di ketuo tei kro puo batuo idi apocryphal books, Ketholeshü nu ba kemo leshü kro puo sidi nu Judamia dze thuyakezha sikecü kro puo ba. Mu sikecü la Judamia pele tuoyakezha, Judamia ketarho tuoyakezha, Judamia kechatha tuoyakezha, mu mia huo ha se di nu pele tuoyakezha kro puo liro, Kepenuopfü puo kedi chü vortuo, Messiah-u dituo, de puotei puo dituo, sidi süsie nu kechachie kedi la vortuo ikecü, sikecü se kepetha tuoyakezha, Niepuu die, tsie hau kepu bakecü nu vo di sikecü kro puo ze kekheshü. Apocryphal books idi pu baya mu süko nu sidi kechatha, ketarho mu kepu tuoyakezha sü ngulie. Sürübei zo kemo Niepuu die hanu zorei, Ketholeshü nu zo shierei sikecü rhei kro puorei ngulie zo. Pesikeshü thuthe 20 khuso 7 nu mehoshü liro, teicie 1000 dituo kecü, teicie 1000 dituo mu süsie Satan phaphri lashütuo ikecü dze thupie ba. Korintiako kerieu thuthe 15 khuso 24 nunu 28 ketso phrüshü liro, nuou di batuo, sidi kenuo tsatie pie puo puo dzie nu shülawatuo. Kediu pie, kedi rüviu pie puo puo dzie nu shülawatuo idi thulapie ba. Isaia thuthe 65 khuso 20 nu mehoshü liro, nuou Messiah di keba tei hanu rhei puo nu zo shierei kesia batakecü, kijü hanu di bakecü ki zo shierei kephoumamia bakecü rhei puorei ngulie. Sidi puotei puo sie telhe kechachie, chümhie khrükhriekecü kedipuo ba laketuo sikecü rhei thapie themia kie lakeshü Niepuu die nu sikecü thupie ba. Sikecü la David kedi hauha pukeshü ki, David yie geinu kedi Messiah vorketuo hau we, puotei puo kijü nu dituo mu süsie telhe kechachie di latuokecü hakoha kekhe bakecü, mu Maria pfü hakoha si ba zo meciekecü uko Niepuu die hakoha phrükeshü geinu süsü lelie vi. Puoe phusiemiapfü puo chü baluo, mu sikecü la puoe le phralie mo di nu, teigei dielieu Gabriel ketso di nu hau kimhie di silie vituo ga idi ketsokeshü we, themia zhorüli kitsa tei nu die hauha ketso mecie idi Ketholeshü tsa vachayakezhako süsü pu. Themia zhorüli biological process hauha mehoshü liro, thenumiapfü puo puothuo puo rübei nuo penuolie kenjü zo. Puo süsü si zo. Süsie, kimhie di hamhielietuo ga idi ketsokecü hau we, nhü pu bakecü kemhie, honest doubt. Silie motakecü la ketsokecü, pele mota di ketsokecü mo di, silie mokecü la hauha si sanyü di ketsokecü. Mu pele mo di nu lhoutakecü, mhapuo silie mota di pele mokecü kelhou nu vota liro, sügei u kepele hauha khrewayakezha, pejüwayakezha teinyi. Di silie mokecü geinu ketso la parkecü hau geinu u kepeleu mvü kemetilieyakezha, Niepuu die hau geinu u chatha sashü. Khuso 35 nu sükhro ki mehoshü liro, sitse teigei dielieu sie puo ki, Kemesa Ruopfü n gei vortuo, mu Kerükriethou kekuo pie n sü pfülietuo. Süla penuolieketuoyo mesa zo, puo se Ukepenuopfü nuou ütuo. Mariapfü ketsokeshü tei hanu, teigei dielieu we puo die kelashü. Kemesa Ruopfü n gei vortuo, mu sügeinu no nuo puo penuoshütuo, nuo nei pfülie sidi nuo puo penuoshütuo ikecü, puo dieu ketso kebau kelapie puo tsükeshü Niepuu die hanu ngulie. Mu Kemesa Ruopfü n gei vortuo kecü die hauha se vo di nu, Ketholeshü tsa vachayakezhako se vo di, Keriekitho thuthe 1 khuso 2-u ze kemedzü lakecü tei rei nyi. Hau gei ngukelie, Keriekitho 1:2 nu, kijü methuo mu puo rhei jü, siro kezithuo kesuko zepfü ba. Mu Ukepenuopfü Ruopfü we dzü süko mho gei meletuo, sü Niepuu Ruopfü hanu thu lakecü hanu rei ngu lalie. Mu sikecü la Niepuu Ruopfü we rühoutuo idi Keriekitho leshü nu pukeshü hanu, vor di Luk leshü hanu pu lakeshü mha kesa puo la partuo zhükecü zasi puota zo. U ngo mhatho puo la partuo kezhü zasi puota zo idi sürei se vor di kemedzü keshü rei ngulie. Gabriel pfü Maria ki Kemesa Ruopfü n gei vortuo idi, mu Niepuu Ruopfü n ze tuotuo kecü hakoha puo chathakeshü, u nuoyo dze pu lakeshü hakoha puo ki pukeshü ki Maria pfüe mhapuo silieta zo. Mu süu we Kepenuopfü khrie pfülieta kecü puo süsü siliete. Kepenuopfü theja puo gei bata kecü süsü siliete. U ngokecü geinu puo se di mhachütatuo kecü Maria pfüe süsü siliete. U nuoyo mesa kecü puo süsü siliete. U nuoyo u ngo mhatho chüliekevi kekuo puo dzie nu ba zotuo kecü kekreilamonyü kerükrietho nuou, Kepenuopfü nuou, puo geinu vortuo kezhü puo süsü sita kecü la puo nuoyo u ngo mhatho chülieketuo puo kepele nyikecü puo lelieta mecie zo. Mu sümha nu mhapuo siliekelie puo liro, hau we themia mhatho mota zo le kecü. Themia mhatho mo zo le, puo süsü si pevi selietatuo. Mu sürübei zo kemo, puo kevi kekuo nunu theja hauha kralie mo zo kecü. Kepenuopfü thuo puo ketsi kevi nunu japie puo tsükecü, puo kedakelie, puo kiekelie mhatho puo zo kecü, puo süsü le phralieta zo kecü, Ketholeshü tsa va chayakezhako Maria dze kepu nu hamhie kecü, puo kedipuo silie ga, mu kedipuo si mo ga kecü, meho kevo nu sikecü pu. Maria pfü Kepenuopfü khrie pfülieketa, Kepenuopfü theja pfü bata kecü puoe süsü le phralieta zo. Mu sü mü kemeteishüliekevi mha kezha puo sa pie vor puo pesishü mu sü liro Elizabeth, puo seyiemiapfü puo rei nunei pfü bata kecü, puo tsa ze nu nunei pfü bata kecü, mu sürei khrüsoru bate ho idi Niepuu die nu thusashü. Teigei dielieu Gabriel vor di Maria ki puo nunei pfülieketuo, Jisu penuoshüketuo, süko puo ki u nuoyo puo penuoshütuo mu puo za thopie Jisu chüketuo, hakoha puo ki pushü. Mu sü mü kemeteishüketuo, hanu Elizabeth puo seyiemiapfü puo sa dze puo ki pusashü. Mu hakoha sikeshü ki Maria pfü, mhapuo puo chü kethepfu kuolieta mecie zo. Gabriel teigei dielieu a ki pukeshü hakoe kethota zo hakecü mü kemetei sashüta mecie zo. Confirmation hauha bata mecie zo. Encouragement, puo chü kethepfu lakeshü hauha bata mecie zo. Kepenuopfü kekuo bata zo kecü puo bu metha kesa lakecü tei puo chü mecie zo. Mu sürübei zo kemo, Kepenuopfü puo rübei mo di, puo se puo yiemiako rei rügu mu khrie ba zo le hakecü, puo bu süpuo sikecü puorei le phra le kesa laliekevi tei puorei chüsa we. Elizabeth khrüsoru nunei pfü bate Maria pfü, Maria vo di puo ze keseshü, sidi la vortakecü uko phrüsa kero sü ngulie. Kepenuopfü japie themia tsükecü nu, japie Maria tsükecü nu puo rübei mo di puo se puo yiemiako rei sa tsükecü, Maria bu sikecü puorei metha. Mu uko pete rei mhale menuoshü liro, u sie petie lashü liro, u kelhou mehoshü liro, u ngo mhatho u hu pfhü ba zokecü ngulietuo. Kepenuopfü u khriethor bakecü, Kepenuopfü kitepuo u rügu ze tuo shikecü, le menuoshü sie uko rei theja pfüthor ba zokecü süsü silietuo. U rübei zo kemo, n rübei zo kemo, n kikru, n siezanuomia, n siezedzürie, u seyie u rüna, kitepuo theja pfü bate shi ha, kitepuo Kepenuopfü u rügu u khrie ba shi hakecü, menuo di leshü sie, süko si le phralietuo. Maria puoe hageinu mhapuo siliete. Mu mhapuorei Kepenuopfü chülie lhokecü ba mo zo. Nothing is impossible with God kecü. Gabriel-e puo ki pukeshü die hauha puo la mha kesa puo sa chü di puo sü le phra, le peto selie. Mhapuorei chülie kelho ba mo zo Kepenuopfü. Mhapuorei chülie kelho ba mo zo. Sikecü la thie we u kelhou mehoshü, u sie petie lashü, u khie mhu mehoshü, izü sie Kepenuopfü khrie pfü bakecü we süsü silietuo. Mu we Kepenuopfü pelekelie geinu theja pfü batakecü uko süsü lelietuo. Themia huo, themia huo, kepele nu lerlie motayakezha teinyi, mu süe mhatsa kemeyie kenie la kepele nu vorlie motayakezha themia kelhouzho nu ba. Puo liro, kemezhie kelie ki morei kejü ketsopfü se jükelie ki. Mhanyi bata, sorho bata, khrukhre bata liro a Niepuu a khrie bate ikecü lerü se. Kekrütaliekevi tei rei nyiya, derei Niepuu a khrie bakecü sü le phra rükuo, khrukhre ba liro. Derei dzütsopfü bata liro, thachü mezhie bata liro, chü mu nyü ba liro, Kepenuopfü kekuotho Kepenuopfüu ro, Kepenuopfü puo nou kekhrie kenyithou ro, kiüdi nu a bu kemezhie bate ga, kiüdi a bu tsopfhü bate ga, idi nu, mia huo liro dzütsopfükelie ki a Niepuu mo shie idi Niepuu pfhükelie tei nyi. Derei themia kekra dzütsopfükelie, thachü mezhiekelie teiki, puo kepele khrieyakezha, khriewayakezha tei nyi. Kekuotho Kepenuopfü liro, puo nou kekhrie, puo chupfüyakezha Kepenuopfü liro, kimhie di a bu hai bate mu idi nu Niepuu pelekecü, Niepuu khremerekecü nu khriewayakezha themia kekra kelhou nu ba. Tsa kenieu liro, puo kepele khrieyakezha tsa kenieu liro, Ketholeshü ze ketherekezha kelhouzho. Ketholeshü Khristamia kelhouzho ze ketherekezha menguko. Zha thora, süko se pezha thorakecü geinu puo kepeleu khriewayakezha tei nyi. Mu kropuo meyiemeluo, kropuo meyiemeluo zo mo. Sirei puo menguko zha kuotakecü la puo kepeleu khriewayakezha. Themia sikecü nunu puo kepeleu khriewayakezha tei nyi. Ukepenuopfü mha pete chülie vi. U kepele pie Niepuu gei ba morosuo. Mariapfü puo mha pete silo tso zolie mo. Mha pete si tsolie zo mo. Derei puoe Gabriel vor rei puo ki pukeshü die hakoha sitsi si tsolie morei puoe Niepuu die lielie. Gabriel puo ki pukeshüko pelelie, sidi lielie. A sü Kepenuopfü kituo ze ru, Niepuu medo chüliecie idi puoe pukeshü Niepuu die hanu ngulie. Süki Maria sie, Hare, a sü Niepuu kituopfü ze ru, n kepu kemhie a geinu chüliecie, sishü. Sitse süsie teigei dielieu puo kinu tuota. Teigei dieliemia puo u ki vorkecü sie, Niepuu dielie, Niepuu die ho idi u ki vorcü sie, hamhie di nu teigei dielieu pfhekho zhülie ikecü, uko sikecü puo sü lerü mekhro kecü kemhie. Derei Mariapfü thau nunu mhakro puo le sashütuo we liro, haidi puketuo rüphi zo mokecü rhei puorei uko lelie vituo. Kekreilamonyü Mariapfü kevakhaliete, Josef ze kevakhaliete. Nhü hiechie keshü kemhie, ketsie pie puo va khriwaliekevi thau nu ba. Puo nupfu chütuo kebau, puonie kevakhalieketau Josef, kimhie tuo ga, puo se ki tuo ga, puo süsü si moluo. Rünamiako, puo se puo yiemia kekreimiako, puo se ki tuo ga. Kiya moluokecü nu, engagement nu balieta zo, kevakhakecü balieta zo. Derei keze puo chü di lhoukemo nu u nuo puo tupfü batakecü, rünamiako puo se ki tuo ga. Nuo ze kimhie di ze tuo ga. Morei u nuoyo penuo kesa nu, kedipuo kemezhie votuo shikecü puo süko sütsi si tso mo. Morei Luk thuthe 2 khuso 35 phrüshü liro, puo ziecha rüngu puo pie puo melou zekeshü chütuo idi nu, puo Mariapfü dze pukeshü nu sikecü puorei ngulie. Puo hakoha le phra le tsi le tsolie moluo. Krus kimhie tuo shikecü, morei rheilakeshie kimhie tuo shikecü hakoha sitsi si tso mo. Maria mha kekra silie zo, derei mha kekra pede di silie mo, derei puo puo khapie Niepuu tsü. A sü Kepenuopfü kituo ze ru idi puo khapie Niepuu tsü. English nu die hau liro handmaid, morei slave girl idi seyakezha tei rei nyi, puotsa liro complete obedience. Complete obedience. Die ze chütsi chütsokeshü. Puo kepeleu pie Kepenuopfü gei sütsiwatakezha. Uwe, die thela nu, kepushie pu, Maria mha kekra silie, de mha kekra sitsi si tso mo, pede silie mo. Derei puo sikelieko se di Niepuu pelelie. Sikelieko se di Niepuu khre merülie. Thie themia kelhou nu, uko mha kekra siliete, mha kekra sitsi si tsolie mo zo. Sirei u kemerü u kepeleu pie Niepuu gei bakelie geinu theja ngulieya ho kecü Niepuu die ha geinu ngulie we. Niepuu bu japie pete tsücie. Ketho die Niepuu die tsüko la, uko pastor pezie, Kepenuopfü bu japie peteko tsükelieu chülie. Uko kehou thela nu kerliete, tsie keze di tsali khu 275 kelipie Niepuu tshelalietuo, puotei khapie tsali krüta nie tsü lashüya. Tsiedo kerüsuo kehou nu zapu mhatho pie u pelekeshüko dojü pevi sepie vor sier u tei sekeshüko pete pezie siro u tsüphrü Niepuu kerüsuo nu ler keze ba di zapu chükelie, kepele zapu chükelie peteko pezie we. Uko thela nu keze di mechü kecha chülie di uko kehou bu tsilietuo. Tsiedo zapu chükelie pete la kethezie pie Kepenuopfü tsülie. Uko pastor geinu, die geinu sikelie kemhie di, uko Kepenuopfü we u ngou, uko puo mharhüko, puo mhathoko si tsiliekemo nyi, puo dieko si tsiliekemo nyi, derei pelekemomia chüta mo di, uko pele, puo pukeshüko pele, puo dieko pele di, ketsokecümia chülie, mu sisalieketuomia chülie, mu u kha kesa pie, kepele nu shükeliemia chü phelieketuo la, uko keze di Kepenuopfü ki kekhro chatuo we. Kepenuopfü bu puo kehou gei zapu zayie chüliecie, pete keze mechü kecha chütuo. Kerükrietho kemesatho Puo, n pezie we Niepuu. No u ngo zokecü Kepenuopfü, sietsenu ketuo, kechachie kerhei Kepenuopfü. No we sietsenu vorketuo pete si di pukeshüu, puo thelau si mu ngu di pukeshüu, Niepuu no hie themia nuo n dieu nu balie mo di krüketa, hieko kephouma nu tecüta rei, no we n nuou Jisu Khrista bu hieko la penuo kijü hanu vor di, Niepuu hieko kephouma pfü di krus geinu siakeshü, hieko kephouma va pie hieko tsüwaketa, hieko süsü si di kethezie pie n tsüya we. No n nuou Jisu Khrista bu penuo vorketuo la, Niepuu no rüphou sepfü Maria ki vorkecü puo rüchükecü dieko, hieko tsiedo süko sü kepu di, Niepuu hieko kethezie pie n tsüya. Hieko le tsoliekemo, si tsoliekemo kekra nyi rei Niepuu, no we u ngou mha pete chükeshü mu sekebau, Niepuu hieko bu n dieu pelelie di, hieko khapie n die nu shülieketuo, n dieu lhoulieketuo, no n thuo hieko khruoshücie. Niepuu no n thuo n kehou tsüphrü gei zapu zayie chüliecie. Tsiedo n nei sie di vor di n zapu chükeshü peteko mho gei n theja khashü. Ler ba di Niepuu, hieko Khrista kepelemia kecü zapu chükeshü peteko mho gei n theja khashücie. Hieko bu n kinu sikelie, rünyükelieko geinu mhasi kesakeliemia chüliecie. Hieko si tsoliekemoko nu no hieko khruohishü di Niepuu, hieko bu n mharhüko, no pu phrapie hieko tsükeshüko, pelelie, lielie mu lhoulie kevi no japie, n kehou tsüphrümia puopuo kecü tsü kesa lashücie. Hieko kethezie se di hieko rhakelie Niepuu Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Peteko pezie.